Астудиаҿы дҳамоуп зегьы бзиа еицаҳбо, зегьы ибзианы ирдыруа ашәҟәыҩҩы, аиҭагаҩ Денис Кьыршьал-иԥа Чачхалиа. Бзиала уаабеит, Денис. Убара даара ҳаигәырӷьоит есымша, зегь убыс еигәырӷьоит ҳәа саҟоуп. Агәҩара сымоуп изыхҟьо ҳәа. Ус иумоуп цәаҳәак: «Во мне любви к тебе безудержно избыток» ҳәа. Уара, Денис, ухаҵкы абзиабара гәылҭәаан излоу аӡәы уоуп, убзиабара абас ихыҽхыҵәоуп ауаа ишырбарҭоу. Иабантәи иаауеи, иабеиқәу убри амца, уазхәыцхьоума? Сыздырам, аха нас апоетцәа ирзеиԥшу акоуп иара, избан акәзар, уи еиԥш аблра, уи еиԥш агәыблра, уи еиԥш иахьыҟам, уа апоезиа ус иамоузеи, уа иҟалаӡом, уи амца иагәылҵуазароуп, насгьы поетк иҳәахьан еиԥш, имбылгәа агәы иабаҳҭаху, агәы былуазароуп. Агәы былуазароуп. Еилыскааит, Денис Кьыршьал-иԥа, ухаҵкы. Уара Аԥснытәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла адагьы акыр ҵуеит, Урыстәылатәи ашәҟәыҩҩцәа реидгыла уалоуижьҭеи, уара аурыс шәҟәыҩҩцәа, нас урҭ ирацәаҩуп, дареи уареи аилибакаара шәымоуп, ишыздыруала. Сара сызҵаар сҭахуп, уажәы имҩаԥысуазеи, иарбан иаҳа аурыс поезиаҿы угәы зырхыҭхыҭуазеи? Аиаша ҳҳәозар, уи аганахьала оумак сагьазҟазам, избан акәзар, абри сҿырхасырҭам сара убри амҩаду, аурыс поезиа ахьырҿио, егьиуа. Избан акәзар, сара, нас, ԥсуак иаҳасабала, уахь Урыстәыла сахьыҟоугьы, уахьгьы автономиа сымоуп сара. Иашаны. Ихыркәшааны уи сагьахьчоит, аха насгьы ари саԥсуара уагьы, шԥабасҳәари, убри еиԥш аҭагылазаашьа бзиа снаҭоит, Аԥсныгьы уахьгьы ииаганы исымоуп. Убра сыкәша-мыкәша иҟоугьы зегьы Аԥсноуп. Аԥсны аныҳәа, нас уи Ажәакала, оумак сызҳәаӡом, абри абриоуп ҳәа, ииашаҵәҟьаны, избан акәзар, ара ахыҭҳәаара иаҭыԥым. Зегьы улаԥш рхьысроуп, ирхызароуп хаҳәцыԥхьаӡа Аԥсынтәыла акы уахькымскәа, жәеинраалак азумкәа, убри акы илмыргакәа уаҩымсӡац. Аҭаацәара хазына урылҵит, Кьыршьал дуӡӡа, аишьа хазына думан Аԥсны афырхаҵа, уаҳәшьа, уара зегьы нас иаразнак иуоуит уара убри аҭагылазаашьа. Аԥсны уҭаӡоит уара, ишеилыскааз ала, Урыстәыла уаҟазаргьы, атәым ҳәынҭқарра уаҟазаргьы, усоума? Аԥсны уҭаӡар улшоит. Аԥсуаа иара жәытә ҟазшьалагьы ус акәын ишыҟаз, ауаҩы абри зцәа иҭамӡоз ауаҩы иҟалазеи, абри Аԥсны ҟьаҟьа дуӡӡа уамкӡеи ҳәа иазҵаауан, убри аҟнытә Аԥсны уҭамӡо ҟалашьас иамоузеи, избан акәзар Аԥсны абри аурысцәа ирҳәон еиԥш, Русь широкая, егьи убыс акәын ҳаргьы ҳшыҟаз, иара аҳәаақәагьы амшынқәа рыбжьара акәын иахьыҟаз, убри аҟнытә иаҳҳәартәгьы ҳаҟан, ҳалаҟан. Асқьа саԥхьеит информациак, абарҭ адомбеиқәа Аԥсны Кавказ еиҭах идырҿиоит ҳәа. Урҭ рҭоурых бзиаӡаны иудыруеит, уи ажәеинраала сара аханатә аха сҿырҳәалак издыруеит, «Зубры шли к водопою, только где та река» ҳәа. Иахьа ушԥазхәыцуеи, сара уамашәа избеит, иааганы абраҟа ҿыц идырҿиарц рыӡбеит адомбеиқәа. Сара садгылаҩуп абри аус, избан акәзар, ҳара ҳадгьылқәа, ишԥашәасҳәари, ирышьҭашәарыцо, даҽакала иахәаԥшуа ауаа, даҽакала ахархәашьа азҭо ауаа раасҭа адомбеиқәа иаҳа ирнаалоит, иаҳа ирџьынџьуп ари. Убри аҟнытә ари, ишԥарҳәо, апартаментқәа раасҭа ҳадгьыл адомбеиқәа ықәзар, урҭ уиаҟара ԥхасҭа ҳзырурым. Уара аԥсуак иаҳасабала уажәеинраалақәа зегьы аԥсуоуп, аԥсышәала дыҩуеит ҳәа схәыцуеит зны-зынла. Убраҟа иҟоуп убас еиԥш акы, аԥсуа поезиаҿ иагәасҭахьоу аамҭақәа реиԥшьра. Убри уаргьы иулоуп, абри ииасхьоу иахьатәи иҟалашагьы акгьы иагьмырхаӡакәа, угәы камҳаӡакәа, убри аԥсуа философиоума, уара ушԥазхәыцуеи убарҭ аамҭақәа реиԥшьра? Аиеи, аԥсуа философиоуп, егьԥсуа ҟазшьоуп, насгьы иара уаҩытәыҩсагьы иҟазшьоуп, ус, есымшагьы ауаа ус рҳәоит, абри шьҭа зықәраҿы инеихьоу акәӡам, еиҳа дыҷкәынан ахаҵа, нас иҭәымҭаз егьи даара дреилаҳаны аҷкәынцәа дрыхәаԥшуеит, избан акәзар, уажәшьҭа ибарҭоуп иара игәҭакы, игәы иҭоу зегьы ишизыҟамҵо. Аха иудыруа, исзыҟамҵаргьы абри саԥхьа инеиуа илшара ҳәа. Убри аҟнытә, хымԥада, абас еиԥш иҟоу анаԥшра философиоуп, убри аҟнытә ҳара, ижәдыруазеи ҳара иҟаҳҵо? Ари ҳара ҳхатәы акәӡам иҟаҳҵо, абанҭ ирзынамыгӡаз ҳаиҳабацәа убри аус анагӡара хымԥада ҳаҿуп, хымԥада. Нас убас иааиуеит Аԥсны, усоума? Усоуп, абас рҽеимаданы, егьины аамҭақәа реимдара ҳәа иҟоу, абас. Денис Қьаршьал-иԥа, уара узҿу рацәоуп, унапы злаку, уажәы Кавказ зегьы зыргәжәажәаз аҭоурыхҭҵаара, архитектура, насгьы еиҳарак абри ақьырсиан ныхабаақәа рыҭҵаара ирацәаны, даараӡа аус адуулахьеит, аџьабаа убахьеит. Аха сара хьаас исымоуп улитература. Уҩуама уажәы, иуҩуама ажәеинраалақәа? Мап, ажәеинраалақәа сызҩӡом, аха среилаҳан срыԥхьоит, ашәҟәқәа аасыртуеит, егьырҭ ртәқәа искуеит. Зны-зынла, шԥашәасҳәари, абыржәшьҭа, аҳа, иааит, џьара акы анысҵоит, егьиуеит ҳәа салагоит, аха сажьоит. Уажьома? Избан акәзар, уи такәаамҭа уӡы аахәрылароуп. Такәаамҭа, ари аамҭа аҭахуп, ари ас баша дыҟазар акәхап. Сара уажәы ҳара уи аганахьала, са сызхылҵызи сареи ҳаиԥшӡам. Саб ишьамхы инықәкны ажәеинраала иҩуан, аелектричка дышҭатәаз ауаа агәгәаҳәа аицәажәара егьи ишаҿыз. Уи хазын, сара уи аганахьала схазуп, сара даара сгәаҟноуп ажәеинраала рҽызыҩуа. Насгьы ари Кьыршьал Чачхалиа иажәеинраалақәа маҷк аҟара, егьмаҷӡам, абри амшынҵа ҟазшьа амоуп. Абыржәы иахьа дзықәшәаз, ицәа ианырыз, иибаз, иаҳаз ала акәын ишаниҵоз. Уара уажәеинраалақәа зегьы рҵакы ӷәӷәоуп, аиҿырԥшра рылоуп. Иаҳҳәап, абраҟа бзиа избо жәеинраалак ыҟоуп, ус исцәеиламгарц азыҳәа, иахьӡуп «Сосны Пицунды». Аиеи. В землю влюблённого корня вечнозелёная страсть. Аибашьраан убырҭ ҳара убра ҳаҩнан, Пицунда аҵлақәа ҵыҩрны икаҳауан аӡын аибашьраан. Нас Тҟәарчалтәи быргк исзеиҭеиҳәахьан, аҵла анкаҳауа, саб дацәкьыс дацҳауан, иҳәеит, аӡәы дыԥсуеит ҳәа. Шԥабасҳәари, иара ҩуп Иура Лакрбеи Гена Ламиеи ражәеинраалақәа ацәанырра исырҭаз иаҿырԥшшәа. Уас азхьаԥшра ыҟоуп убри. Иара ахатәы ҽакала ишыҟоугьы, аха иара сара схаҭа исымдыруеи? Убырҭ анырра ҟарҵеит. Иури Лакрба хәыҷык џьара зны-зынла дысгәалауршәоит иара, избан иаҳҳәап, «Исповедь убыха» ииҩыз, уара зегьы-зегьы абри Аԥсны абзиабара иазку, иара ацәырҵрақәа, иара аҟазшьақәа, иара, ишԥауасҳәари, абри убзиабара зегь рызхоит убарҭ, ирызхоит. Иҟоуп иҵегь ажәеинраала «Ари ҵаҟа Гагра в сборе Мысра» ҳәа. Пицунда, Хаджал, Илирица. а Гагра, а взморье Мысра, такое во сне не приснится. Откуда же ты, Апсынра? Хребты твои невыразимы, мерцает над ними звезда. Абхазия, край мой родимый, к добру ли твоя красота? Никем я не буду здесь понят, ты всем бы пришлась ко двору, но чую, да буду я проклят, твоя красота не к добру. Здесь буков стволы, как колонны, мерцают в полуночной мгле, ты жемчуг с небесной короной, не место тебе на земле. Гляжу я на сизые горы, на синий заоблачный лес. Ведь рай ты нерукотворный. Откуда ж мы, грешные, здесь? Уара иуҭахыз узҳәама? Абри Аԥсны бзиа ахьубоз атәы уаналацәажәоз. Аиеи, шамахамзар, еиҳараӡак иахьысҳәаз абри Александр Чачба Шервашиӡе иара иажәала, иара иҳәазшәа, иара иҿы ҭасҵеит абарҭ ажәақәа сара сгәы иҭаз зегьы, «Прощальное письмо Отечеству» ҳәа иҟоу аҿы, шамахаӡамзар, аиеи. Убри убасҟак узааигәахеит, сара санаԥхьоз, саҭамыз, абри зҩыда ҳәа сымхәыцӡеит, иара сизыӡырҩуашәа стәан, уаагьы рҽеилаиашьеит, ҳәарада, убри даара исҭахын уара уаԥхьар, узаԥхьома? Аи, сшәамԥхьо. Даара бзиа сылбон иԥҳа. Иԥҳа. Аиеи, ус лҳәон, абри папа ишимҩыз здыруеит, аха уара уанаԥхьо, сара усгьы саргьы санаԥхьо, иара итәы ушәоуп ишызбо, лҳәеит. Избан акәзар, уа ажәақәагьы убыс иҟалеит, иара ажәақәа гәылалеит Александра Чачба имшынҵақәа рҟынтәи иагәылалеит. Зынӡак абри инапҩырақәа рҟыныҵәҟьа егьи «Я горец, я абхаз», уа уи ажәеинраала хԥаноуп ишыҟоу. Абри зыӡбахә ҳҳәази, нас даҽа ҩажәеинраалагьы убри, шԥабасҳәари, убри иаҵаны егьин ус иҟоуп. Я боль твою в душе своей несу, твой свет, гляди, храню под каждой бровью, лишь имя я твоё произнесу, и сердце наполняется любовью. Умру я скоро, скоро, но пока обида тяжкая меня когтит и точит, обидно мне, что не твоя рука застывшие мои закроет очи. Как стыдно мне, что буду погребён на кладбище, горда которым мнится, ведь и в гробу я буду тем смущён, что надо мною не склонятся лица родных людей. И всё-таки я горд. Ведь я твой сын, лишь им себя я мыслю. Как счастлив я, что в мире есть народ, в котором я, как воин в войске, числюсь. Абхазия, души моей страна, моё последнее пред смертью слово, Абхазия, как я схожу с ума. Для сердца нет отечества иного. Я ни на миг тебя не предавал, хоть был я князь да жил неприхотливо, я всё, что мог, Абхазия, отдал душе твоей и жадной, и пытливой, и перед тем, как в мир сойти иной, я заклинаю: будь вовеки алчной, добру и свету верной будь сестрой. Твой Александр, Сын Константина Чачба. Уара даара урзааигәахеит урҭ зегьы, уара акыр уныҟәон, иуԥшааз рацәоуп, архивқәа рҿы, амузеиқәа рҿы иара даара дҭуҵааит, алибеиа зкны иуҩит, ирацәоуп уара абри аҭоурых аҿы, ус баша унадыххылан, абри абас ауп ҳәа акәымкәа, иҭҵааны уазааигәахеит, уи аҭагақәа рахь сиасыр сҭахуп, избан акәзар, уара абри шаҟа аҵанакуа аҟара упоезиа, ус ак аҵанакуеит уи иҭагақәа, уи иҭага. Автор игәеисыбжь уаҳарц азыҳәан, ари аиҭагаҩ игәеисыбжь иалыҩны автор игәеисыбжьгьы уаҳароуп, избан акәзар, еиҭазго зегьы акоуп, иара иажәеинраала акәушәа иубоит. Баграт Шьынқәба еиҭеигеит, уарада, сара есымша агәра згоит Баграт иҩит ҳәа. Аха егьи дагәылыҩуазароуп. Уара ибзиаӡаны аԥсуа бызшәа аԥсы ахьҭоу ахьеиудыруа, агәеисыбжь ахьуаҳауа, даараӡа иухәоит ҳәа сыҟоуп абри уеиҭагақәа абас иахьыбзиахаз ауаа иахьыргәаԥхо, авторцәа иргәаԥхоит. Ҳәа Баграт Шьынқәба данеиҭарго, ари Баграт иакәӡам рҳәоит. Уара уҩымҭақәак агьазыҳәан, уеиҭагамҭақәа убри рымҳәаӡеит. Уара угәы зҭоума убри? Аиеи, уимоу, џьара-џьара иаҳа аԥыжәара ахьрысҭогьы ыҟоуп. Еиҳараӡак ари Есенин аԥсшәахь дахьеиҭазгаз. Нас Шиллер, Гиоте ражәеинраалақәа, насгьы урҭқәа сара оригинал аҟынтә еиҭазгаз роуп. Иашан, хәыҷык саргәамҵызаргьы сара схаҭа, иара ажәар сымҵаҵаны абызшәа хар амамкәан издыруан. Ажәар сымҵаҵаны егьины ари цәаҳәанҵалатәи аиҭага зны иҟаҵаны, нас еиҭазгеит. Уимоу, иара ақырҭшәа аҟынтәи еиҭазгазгьы, уигьы оригинал аҟынтәи ауп сара ишеиҭазгаз. Иашаны, Прибалтика рҟынтәи еиҭаугаз рыда, егьырҭ зегьы уара оригинал аҟынтәи еиҭоугеит абызшәақәа. Ажәарқәа, нас сан ақырҭшәа цәгьамкәан илдыруан, уи слазҵаауан, ажәакала, абас ҳаибаргәаҟны егьины, цәаҳәанҵалатәи аиҭага зны иҟаҵаны, нас иҟасҵон. Аҟармаҵыси агәили ҳәа Баграт Шьынқәба еиҭаигаз Барташвили иажәеинраала сара аурысшәа аҟынтәи исмаҳаӡеит. Аоригинал аҟынтәи исмаҳаӡеит, Баграт Шьынқәба иеиҭагамҭа аҟынтәи саԥхьан, исгәаԥхеит, нас ауп оригинал санашьҭала. Ажәакала, аԥсшәа нас уи оригинал аҟынтәи ишԥаҟасымҵоз, аԥсшәа здыруан, а егьырҭгьы ансоума, арсоума оригинал аҟынтәи еиҭазгеит, ари алемсаа рбызшәа аҟынтәигьы, ақырҭшәа аҟынтәигьы. Сара сгәы иаанагоит, ацынҵәарах ақәҿиарақәа аман, ҳәарада, иудыруеит, ишшәарҭазгьы, ишыуадаҩызгьы, ус, убригьы уара уеиҭага, цәаҳәанҵала уеиҭага, зегь уеиҭага иабзоуроушәа сгәы иабоит. Мап сҳәаӡом, избан акәзар, сыԥсы ҭыхны саҿын, ажәеинраала, ароман еиҭазгоз бзиа ибан акәын ишеиҭазгоз акы, ҩба, даара сгәы здуун сызҿыз, избан акәзар, абри абас еиԥш иҟоу аҩымҭа дуӡӡа снапала сахьадкьысло, снапала иахьгәасҭо, даара сазгәдуун, насгьы зынӡак зегьы иҟаҵаны саналга, усҟан зынӡак сгәарԥеиԥеиуа иҟалеит, избан акәзар, абри еиԥш акультура дуӡӡа, абри еиԥш ахлымӡаах дуӡӡагьы иахысыз ажәлар среиуан. Сара убас избоит, уара абас асаркьа еиԥш уаартушәа. Убри иашоума? Иумоума амаӡақәа рацәаны? Иашоуп, избан акәзар, иара усгьы аполитики апоети излеиԥшым убыс ауп, апоет даартуп. Чтобы быть современнику ясным, весь должен распахнуть поэт, лҳәеит Ахматова. Есымша ҽакала уҳәозар, поэзия — это есть исповедь. Исповедь. Человек, когда исповедуется, там даже мысли нет о том, что это может быть что-то неправда. Это чистая правда. Убри убыс ауп ишыҟоу иара апоезиа ҟазшьагьы. Уа угәы ааумыртыр, акымзарак узаҳаӡом. Уи акәхап изуқәҿиаз абри ан илызку аныҳәаԥхьыӡ, анаԥсҳа илызку. Уи насгьы иашоуп, сара ус акы сазымхәыцӡакәа исымҩӡеит, сара исҭахын иажәеинрааланы аԥсуа ныҳәаԥхьыӡ ыҟазарц. Убри аҟнытә ари ныҳәаԥхьыӡуп, хымԥада, уимоу, уа иҟоуп абас еиԥш иҟоу ацәаҳәақәа, зынӡак иара Абиблиа аҟынтәи, иара Евангелие аҟынтәи иааго, избан акәзар, ари Анцәа иан рымҳәо, луч света в тёмном царстве, ла лзыҳәан, лара илызкны, это такая метафора идёт, луч света в тёмном царстве. А сара сажәеинраалаҿы усоуп ишыҟоу, аҵх лашә мрахәаган иагәылго, Анан Мариа бара ҳәа. Убри аҟнытә убра даара еиларсуп ари Иманшәалахеит иара, Библиа сдырреи, Евангелиеи егьи абарҭ зегьы. Ашәаҳәацәагьы шымҵырԥааз убоит, иаразнак игәарҭеит. Аиеи, аха 10 шықәса ашәа рҳәон, изҩыз дырзымдырӡо. Инаҵаа-ааҵааит, ауаа ирылалеит, егьит, абри ажәеинраала зҩыда ҳәа дырзымԥшааит аӡәгьы. Денис Гершьал-иԥа, сызҵаарақәа исымақәоу ԥыҭк рҟынӡа уани уаби срылацәажәар сҭахуп хәыҷык. Уан сара дызбахьан, зныкгьы исҳәахьеит лара, абри ашәҟәыҩҩцәа зегьы еиҳарак лҭаацәара зыхьчоз аӡә лакәны, абас аҟама лкызшәа убас дызбон. Исзеиҭарҳәахьеит лара шаҟа ҟалҵоз ашәҟәыҩҩцәа рзыҳәан, шаҟа пату рықәылҵоз, рызегьы еидкыланы, рызегь баны, лыԥшәма дбаны, лхәыҷқәагьы ааӡаны. Даараӡа, аиаша уасҳәап, сара схәыцуеит, ҳаԥсуа культураҿы илылшаз еиҵаӡам, шәара зегьы илааӡаз, дызхылаԥшуаз шәаасҭа. Кьыршьал Чачхалиа, уи сара издыруеит, саныхәыҷыз аахыс ианырашәоз ирҳәон, алаф анырҳәоз иҳәон, аҵла амҵа иантәоз иԥхьон, ҿырҳәала дырдыруан Кьыршьал, уи иаанаго еилкаауп, нас уаҳа акагьы узҳәаӡом. Аха сара уамашәа избеит уара иажәеинраалақәа абасҟак зегьы-зегьы ҿырҳәала урыԥхьартә иахьудыруа. Аиеи, уи шԥаҟалеи? Џьара жәак иара итәым бжьаларгьы иаразнак избоит, издыруеит. Иашаны, аиеи, иашаны. Редакторк иаҳасабалагьы, насгьы уигьы уаанӡа иҟамыз хҭысуп, аԥа иаб иажәеинраалақәа дрыԥхьаны, џьара-џьара, ишԥабасҳәари, џьара иатәым егьи иахьыҟоугьы гәаҭаны, иамхны, аредакциагьы иазуны, егьины, аԥхьажәагьы иазиҩуа, егьиуа, иҟамлацызт, аха ицәгьаӡам ҳәа сыҟоуп, аҿырԥштәыс иугозар, ибзиоуп иара. Уара уахылаԥшуан аханатә ирҿиара, ҳәарада, акгьы уцәыбжьамхаӡеит, ус ами? Мамоу, уимоу, сара сиа сыман, икьыԥхьу, икьыԥхьыми. Аҳа. Убри аҟнытә сара иажәеинраалақәа аизга неизызгоз, егьиуаз, иаразнак издыруан, ари иркьыԥхьхьазаргьы заҟантә иркьыԥхьуа, иарбан аизгақәа ирылахәыз, иахьыҟаз, егьиз, зегьы издыруан, убри аҟнытә убыс сыхьит зны, Ҷиҷико Коӷониа дсыԥхьан, иҳәеит, уара уаб иԥсы анҭаз абра дааин, жәеинраалак даԥхьеит асатира, аха, ну, иаразнак иубон аиҳаб дуӡӡа иҳамоу изкын, кьыԥхьшьас иамоуи, иҳәеит. Данаԥхьа сара ус сҳәеит, Кьыршьал, ари, нас баша иааигама, баша даԥхьама? Ари, иҳәеит, иахьа искьыԥхьыр уаҵәы самырхуеит, иумдыруеи ҳәа сиазҵаан, инапы иҟьан, ашә нкыдҟьан дцеит, сҳәеит. Абас сгәы аҵәымӷ еиԥш иалоуп, иҟалозар, иҳәеит, убри сзаага иаҳкьыԥхьып. Еимаҳкит. Са исҳәеит, ари иажәеинраала кьыԥхьуп. Мамоу, иҳәеит. Ан сҳәеит, ас сҳәеит. Сцан аҩныҟа, аиеи. Ари асиақәа егьиқәа шьҭысхын, егьин, иашаҵәҟьаны икьыԥхьӡамызт, аха аҩны лассы-лассы дахьаԥхьоз аҟнытәи уара убри икьыԥхьыз. Уи ами, дзакәы редакторузеи сгәахәит, ари ажәеинраала зымбаз. Уи сгәы иахәеит, аиеи. Убас иҟан. Уажәы акы бжьазгалар сҭахуп абраҟа, 1846 шықәса рзы, сентиабр 17 рзы диит Гьаргь Чачба. Уара абри рыцхә акры уанаҳәома, 1846, сентиабр 17? Акры уанаҳәома уара? 20 схаҿы иааиӡом. Аи, саргьы убас сазхәыцит, 100 шықәса анаанҵәа, иара даниз ашьҭахь, сентиабр азы 1946 шықәса рзы диит уара уашьа Валери. Уи иара диит сентиабр 11 рзы, аха усгьы иҽахьигӡан, Гьаргь Чачба даниз, сентиабр 17 рзы иԥсҭазаара далҵит. Убри даара иҽидиҳәалон Гьаргь Чачба, ишеилыскааз ала, схәыцит, аригьы Гьаргь Чачба 100 шықәса нҵы арахь ҳахь ҽазнык дааир иҭаххама ҳәа. Убригьы убас, сгәанала, ибзианы идыруан иаб иажәеинраалақәа, алитературагьы бзиа ибон, усума? Уиаҟараҵәҟьа мамоу. Иашан. Мамоу. Аха Валера илаз акы, иарбан дызлагалакгьы, иаразнак диасуан абри иара итәахьы, иара итәала, шԥабасҳәари, абри афантазиа ациҵон иара ихатәы. Иаразнак. Аҳа, иашан. Аҵла ҭихуама, даҽакы ҟаиҵома, апианино даҿатәаны, уигьы хәыҷ-мыҷқәак идыруан, иҟаиҵома, зегьы модерн иатәны, абри ҿыцрак иатәны егьины иаирҳәон, икәашашьагьы убыс акәын ишыҟаз, аӡәы дшымкәашо егьиуа, убыс ала дкәашон, иқәлацәа абас драԥхьагыланы дыҟан. Убас сзеиҭарҳәоит, иҟазшьақәа шырҳәоз ала, аӡәгьы диеиԥшӡамызт зынӡа. Аиеи, аха насгьы даҽакгьы ҩба ыҟоуп убра. Акы, нас, иҟоуп шьоукы-шьоукы, иара ари хаҵарала дҭахеит ҳәа, нас ауаа ишрыԥхьаӡаз акәымкәан, хәыҷык рацәак агәра ззымгогьы ауаа ыҟоуп, иззымдыруа. Аха акы, Валера Чачхалиа дҭакын, абахҭа дҭакын. Аха дызҭакыз иара иҟаиҵаз азыҳәан акәымкәаны, иара иҩызак иҟаиҵаз, аха иара ихы иақәиҵаз азыҳәан ауп дызҭакыз. Аха пату иқәырҵон, избан акәзар, абас аҷкәын дыԥхасҭарымтәырц азыҳәан, уахь амилициагьы рахь рацәак хылаԥшра имаӡамызт, уи аганахьала вба имаӡамызт, убри аҟнытә насгьы аҵара иҵон, иԥырхагахоит ҳәа, сара сцар иаҳа ииашоуп ҳәа иԥхьаӡаны, иара ус иҟаиҵеит. Иҩбахыз. Усҟан убас иҟан, абра нас аҷкәынцәа иҟами, аҷкәынцәа ласқәа, егьи, нас ианыҷкәынцәоу иқәԥоит, еисуеит, егьиуеит. Убри аганахьала Аҟәа аԥыжәара рыман, Аҟәа иркын рнапаҿы, ақырҭқәа ракәын изкыз. Валера Чачхалиа усҟан еиҿикааит «Великолепная семёрка» ҳәа. Бжьҩык аҷкәынцәа, аԥсуаа, уа Барцыц дубарын, уа Зыхәба дубарын, уа даҽаӡәы дубарын, изыҭаху, иаргьы убра дрылахәын, егьин, убырҭ хәыҷык ибжьацалан, егьины хәыҷык дара иахьыҟоу егьиуа рҭыԥ рдыруа азыҳәан дазықәԥаҩын. Уигьы, аиеи, иҟоуп ахулиганра, баша хулиганра. Аха ари хәыҷык даҽа ҵакык аманы, народоосвободительный характер делал. Еилыскааит. Денис, уара узыҳәан акы аҳәара уадаҩуп, избанзар, Денис уҳәаанӡа зегьы ахрақәа абас еинхьеиныруа абжьы шырго еиԥш, зегьы, аиеи, зегьы урдыруеит, ахьӡ-аԥша умоуп уара. Аха сара есымша исгәалашәо уара, Денис ҳәа санхәыцуа, иаразнак исгәалашәо уажәеинраалақәа зегьы роуп, аха абри аҭоурых саҳаижьҭеи, уара исзеиҭоуҳәахьеит ушьа дануԥшаауаз аамҭа. Убри есымша исгәалашәоит, амҩа уаныланы ушцо, усҟан Линдав ахьӡын, ус ами? Аиеи, акаԥ ами иара? Аиеи. Убраҟа ушцоз, дшуԥшааз, раԥхьа ишьаҵатәқәа шубоз, убасҟантәи угәжәажәарақәа, ухала заҵәык иагьшәарҭан, убри есымша исгәалашәоит. Иааркьаҿны иаҳзеиҭоуҳәар ҟалома, егьырҭгьы ирдыруазарц абри уара иумҳәо? Раԥхьаӡа убыс акәын ишыҟаз, Валера Чачхалиа иубац иакәымкәаны, Оурозоро деинԥылан, егьин аҷкәын абри иҭәымҭаҵәҟьаз, исакьаҳәымҭаз данҭагылоу еиԥш, убыс имахашьаха, егьи убыс дыӷәӷәаӡа дыҟан, игәгьы иарԥеиԥеиуан, избан акәзар, абри аидкыла Горец ҳәа иҟаз, ирымаз, убырҭ жәылара ицар акәын, рыцхәгьы ԥҵәан, егьин, амаҭәа-ҩыҭәа егьи зегьы ҿыцны ирырҭан, егьин, убырҭ дшаҿыз егьиз убыс ауп сышихҭыгылаз. Абас дахьыҟаз сгәы иахәон, аха сыгәжәажәарагьы ацнаҵон, уахь дахьцо дзеиԥшрахо. Сара билеҭ сыман. Убыс сгәы иаанагеит, уажәы абилеҭ наҟ рыҭаны саангылар, сашьа иҭахара сазыԥшуашәа иҟалоит. Убри аҟнытә абилеҭ снапаҿы иҟоушәа иҟазар, уи иатәу ҟасҵап, сара сымҩахь сцап, Москва сцон сара, сҭаацәара уахь иҟан, егьин. Иҟалакгьы ҳбап ҳәа сышцоз, ауха сызмыцәаӡеит апоезд аҿы. Хымԥада, иара убысҟан дҭахазар ҟалап. Аҩны саннеи, сыцәоуп, аха шьҭыбжьқәак саҳауеит, Мариа телефонла шьоукы драцәажәоит, егьиуеит, издырит абри Валера. Дҭахеит. Нас еиҭа сгылан, сҽааибысҭан, еиҭах арахь сдәықәлеит, нас сишьҭалеит, нас дсыԥшааит, аҷкәынцәа даара исыцхрааит, иаҳараӡак еицырдыруа аԥсуа фырхаҵа Зурик Ҭырқьба иакәын аԥшаараҿы исыцхрааз, Вова Занҭариа иаразнак нас ари Гостелерадио усҟан деиҳабын, амашьына сиҭеит, сирманшәалеит, егьит, ажәакала, изышәҭахузеи, убыс иҟалеит, аха нас ҳаимырԥхашьеит, убриоуп иҟоу. Аԥсны афырхаҵа. Даара, даара уаҩы игәаҿы инхо арԥысын, аха уара Аԥсны зегьы уахьӡаны, уаб ихыҳәҳәара уадаҩуп, уаб ихыҳәҳәара, Аԥсны афырхаҵагьы ихыҳәҳәара уадаҩуп, аха уара утәала убарҭ зегьы, уара уаҳаракыра, уара зегьы урхыҳәҳәаны Аԥсны даараӡа аҵеи иаша ҳәа ззырҳәо, уажәы аҭоурых аҩраҿы акәу, апоезиаҿ акәу, алитератураҿ акәу, убырҭ зегьы-зегьы уоуит уара. Ус уҳәоит уара: «И сон меня тревожит непрестанный, мне этой ночью будет 33» ҳәа. Ишԥаҟоу иахьатәи 33? Уара уқәра аԥсуа хаҵа иқәра уҭагылоуп, 75 шықәса, изеиԥшроузеи иахьатәи 33? Иахьатәи 33 изеиԥшроу убриоуп сара избо. Сара ҽакала акәын ишысҭахыз, аха ус ишамуа збоит. Сара исҭахын абри анс-арс акәымкәаны, иҟақәоуп аартрақәак сара исылшаз, анцәа исаҭәеишьаз, аха иахьазыҳәан ауаа ирзеилкааӡом. Избан акәзар, уи даҽа зыҟаҵарак ҭахуп. Сара даҽакала, даҽа ҭагылазаашьак сыман, сара иахьеи уахеи аԥхьара, аҩра, егьи, даара акыр сылшеит, аҭагылазаашьа аҩнаҭалагьы аҭагылазаашьа бзиа сзыҟарҵеит, егьит, насгьы Москва сахьынӡаҟаз убыс иҟалон, ашьжьымҭан снеины библиотека Ленина слатәон, шьыбжьон нас џьара акы снацҳауазар акәхарын егьырҭ, аха уаха аҟәардәқәа аарҳәны, астол илықәыргыланы, анырӡәӡәоз аламҭалазы аҟынӡа стәан, уи мышк акәым, уи ҩымш ракәым, уи шықәсык акәым, егьин, убри аҟнытә сара еизысыҳәҳәаз аматериал даараӡа ирацәахеит, издырыз, сзыԥхьаз даара ирацәахеит, убри аҟнытә сызналагалакгьы ауаа ргәы иаанагоит, нас жәеинраалақәак иҩуеит, егьиуеит, аха хәыҷыкгьы анахьгьы дналасуеит, егьиуеит ҳәа акәым, сара џьаргьы сналасӡом. Сара даара инарҵауланы снапы ласышьҭуеит, егьиуеит, убри аҟнытә сара убрагьы спрофессионалуп, убрагьы ауаа дуқәа егьызбеит, егьыздырит, сагьрыҿцәажәеит. Сара архитектура саҿызаргьы, сара Афанасьев иҟны снеит. Ари амастер дуӡӡа, уи дыԥсхьеит шьҭа, иԥсаҭа бзиахааит, аха уи иҿы снеины, уи сиҿцәажәаны, уи архитектура изнеишьа ҭҵааны, ишәҟә хәыҷгьы ҭсыжьит сара, избан акәзар уа аԥсуа архитектура дахцәажәоит, убри аӡыргара азыҳәан еиҭа сырҿыцын, еиҭа скьыԥхьит Кузнецов, Северный Кавказ, Нхыҵ Кавказ зегьы ари архитекторс, археологс иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡозгьы уи иҩнаҭаҿы снеины, зныкымкәа, ҩынтәымкәан ҳаицныҟәаны, Аԥсныгьы дааганы, егьины, иара итәы иҿысҵааз даараӡа ирацәоуп. Убри аҟнытә ари сара сымацара егьи анс шәҟәык саԥхьаны егьины зҩит ҳәа акәӡам, уа шәкыла иҟоуп ашәҟәқәа сара сзыԥхьази алкаа ахьыҟасҵози. Сара абраҟа игәасҭеит акы, уара, нас, ус баша машәыршәа уаламгаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, зны Тҟәарчал иҳаԥшаауан уара иуҭахыз ныхабаак, иузыԥшаама убри? Мап. Убри уаныхәыҷыз зны иубахьан, уаныҷкәыназ, убри азоуп усҟангьы уазхәыцуан убри аус. Сблокнот аҿы иаанхеит, ус аԥсабараҿы исзымԥшааит, амала сблокнот аҿы иаанхеит, асахьа Ишԥану ҭысхеит. Ублокнот, асахьа ануп, усоуп. Асахьоуп иану. Убра ӷьаџьыра азааигәара џьара. Насгьы сара раԥхьаӡатәи сыстатиа «Самобытный стиль абхазской литературы» ҳәа иахьӡҵаны, «Советская Абхазия» ианысҵеит жырсӡа статиак, ари шьҭа иҟалап 85 шықәса ҵуазар убри скьыԥхьижьҭеи, убри аҟнытә ари даара мҩадууп. Даара мҩадууп. Уи уажәы салацәажәартә еиԥш, нас сара ус ак сазааӡам, аха издыруеит, ашәҟәқәа рацәаны, ашәҟәқәа зегьы сымоуп, ашәҟәқәа рацәаны иҭужьхьеит, иҭуҵааит, аԥсабараҿы иҭуҵааит, сара издыруеит, ирацәаны иушәахьеит, иузахьеит Аԥсны, рацәак изхыламԥшуа ныхабаақәагьы. Зегьы, уимоу, абыржәы астатиақәа ауаа дуқәа, апрофессорцәа, егьи, зыхьӡ зыԥша аҟәгьы ауаа ус ирыҩуеит, егьиуеит. Вот по мерам Дениса Чачхалиа, это всё прочее, сара сшәага-загақәа рыла егьиуеит, дара иҟарҵоит аамҭақәа, насгьы шьҭа рҿы изцо иалагеит, аҳәара иалагеит шьҭа абхазская школа, абхазская школа, абхазский стиль, егьи ҳәа. Убри сызҵаар сҭахын, Денис Кьырчал-иԥа, ухаҵкы, иалукаазеи уара убри иҟауҵоз, даараӡа ииашаҵәҟьан, аамҭа рацәа ақәырӡны, енергиа рацәа ақәырӡны акыр ҭуҵааит. Убра аԥсуа школа ҳәа архитектураҿы. Ари аԥсуа школ, иарбанзаалакгьы ашкол ҳәа ыҟоуп ҳәа ануҳәа, иуҳәароуп ҷыдарақәас иамоу. Раԥхьаӡа ҷыдарас иамоу аԥсуа школ егьырҭ излареиԥшым уҳәозар, абыржәы шәаԥхьа игылоушәа иҟашәҵеи Лыхны аныхабаа? Уахьынҭало, абас, ишԥашәасҳәари, аҭалакҭа ихагьежьаашәа егьи ҟаҵаны, хыџьара арахь, аҩадахьы, аладахьы, амраҭашәарахьгьы хыџьара убырҭ еиҿаԥшуа, насгьы дара дуқәоуп. Насгьы ари афилософиа анцәа иахь анеира азыҳәан абри ашьаҿақәа реиԥш, как ступени, ступенчатая, ари актәи аҩаӡароуп, нас иара агылара аҩбатәи аҩаӡароуп, нас ари ахы иахагылоу ари ахԥатәи аҩаӡароуп. Убри аҟнытә абарҭ трёхпритворная композициа ҳәа ашәҟәгьы ҭсыжьит, уи убри апроблемоуп изызку. Адунеи аҿы Лыхны аԥхьа џьаргьы иҟарымҵаӡацт убри еиԥш асистема, абри хҿаԥарак аҭаны. Хҿаԥарак. Џьаргьы иубаӡом. Насгьы џьара иҟалазаргьы уи ашьҭахь, абри иатәны, абри иахьыԥшны, абасынтәи иргаз акәын ауп ишыҟоу, Уигьы ауаҩы ирҵабыргыртә еиԥш афактқәа ыҟоуп, насгьы еиҳараӡак иахҿиаз абри Суздаль ҳәа Урыстәыла аганахь, ари аҩада амрагыларахь иҟоу Урыстәыла, Владимир, Суздаль, убратәи ауахәамақәа аԥсуа архитектура иаҿҵааны, егьины даргьы убыс идыргылеит. Аха уа иаҵоу дара рацәоуп аҭоурых. Ари баша иҟамлеит. Избан акәзар, ҳаԥсҳа гәашьа Ҭамар раԥхьатәи лхаҵа доурысын, убратәиин. Ари баша иҟамлеит, избан акәзар, аиҭанеиааирақәа ыҟан. Аиҭанеиааира, аҳа. Ермантәыла иҟамлаӡеит, Болгаристан иҟамлаӡеит, даҽаџьара иҟамлаӡеит, абри Урыстәыла, насгьы еиҳарак Суздаль. Абри Суздали Владимир аҿы ауп иахьҿиаз абри. Насгьы ауаа ԥсыхәа рымаӡам, ирҳәоит, ари аԥсуа нырроуп. Иуқәшаҳаҭу аҵарауаа Иҟоуп. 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 Уимоу, дына, уажәы декабр азыҳәан аӡәы ргәаӡәы убри атемала адиссертациагьы ихьчоит. Иашаны? Иудысныҳәалоит, Денис Кьыршьал-иԥа, уара арҭ уҭҵаарақәа, нас Аԥсны иазку уанҵамҭақәа иаргәжәажәо рацәаҩуп. Аиеи, аиеи, шьҭа ицеит уи, сгәы зҭынчуп шьҭа. Аиеи, сеигәырӷьоит, иудысныҳәалоит. Аха ҳаиасыр сҭахуп алитературахь. Жәеинраалак уаҳзаԥхьар, нас даҽа зҵаарак сымоуп. «Орлы». «Парите высоко». Да. Сара сырҵаҩы Лев Озеров бзиа ибеит убри ажәеинраала, еиҳарак алгамҭаҿы. Алгамҭа зынӡа икаамеҭуп, аиеи, чтобы не расстаться с высотой. Да. Орлы, парите высоко, летите, соколы, высоко, моё просторное окно, без вас пустующее око. А жители сырых чащоб, не осенённые крылами, вас хищными назвали, чтоб расправу учинить над вами, чтоб покорить вас, а затем в благотворительной истоме кормить вас с рук, как голубей пенсионеры в парках кормят. Орлы, парите над землёй, она давно вам не обитель, земля для вас таит погибель. Не расставайтесь с высотой. И вы, пока за часом час плывёте над землёй кругами, не дремлет враг, следя за вами двустволкой неусыпных глаз. И пусть твердят наперебой, что это мнительность и сказка. Орлы, вас мало, и опасно вам расставаться с высотой. Иҭабуп, Денис. Сара акы сазҵаар сҭахуп, уара уаныҷкәыназ даара уҷкәына ԥшӡан, сгәы иаанагоит аӡӷабцәагьы уҿынҵәаауан ҳәа, усоума? Мамоу, џьышьҭ. Сара убасшәа изаҳахьеит. Мап, мап. Аха уажәы Гыцԥҳаи уареи даара, даара иааукәыршан убри аҩыза аура ҟалҵоит, аус ууртә еиԥш, лара лмацара лакәӡам, лхәыҷқәагьы, уҭаацәа зегьы уара иухылаԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иуԥырхагамхарц, иухәарц, убра рҽуԥыршьуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Иашоума? Иашоуп, иашоуп. Насгьы наҟ иҵегь ҳцонаҵы еиҳа иубартә еиԥш убыс иаҿуп. Мариа Гыцԥҳа изакәытә жәеинраалақәоузеи илзукыз? Иашоуп. Иулиа Гериа ҳәа дыҟан, еицырдыруа аԥсуа интеллигент бзиа, Николаи Ерасҭ-иԥа Гериа ҳәа дыҟан, ари аҵаралашара аганахьалагьы министрс дыҟан, егьин убри сара саныҟамыз, санца, сажәеинраалақәак лзаансыжьит, ари даԥхьарц ауп акәымзар, Абри апартиатә газеҭ, областная партийная газета абри нылҵо ҳәа сыҟазма? Идалаган, иаҳа абри абзиабара иатәу ажәеинраалақәа днеины, уа иара инылҵеит, лара илгәаԥхеит, убри аҟнытәи илҭаххеит лара убри илгәаӷьырц. Иулиа Гериа. Да. И исарҳәон аӡӷабцәа, мы, говорит, учились в этом, студентами были, когда мы переписывали эти стихи из газеты прямо, что такие стихи откровенные. Лгәы зыгәдууазма Мариа Гыцԥҳа убри? Мап. Мап? Мап, уиаҟарагьы дрызхьаԥшуамызт, иҟалап уажәы хәыҷык акгьы, аха усҟанҵәҟьа мамоу. Иахьа сызлалагаз ала салгар сҭахуп, уара абзиабара абас ирацәаны иулоуп, ихышхыҵәаны иулоуп. Убри иахьцәырҵуа аԥсадгьыл абзиабарахь ицәырҵуеит, аԥҳәыс лыбзиабараҿы ицәырҵуеит, аха уара иҵегь еиҳау бзиабара ыҟоуп ҳәагьы ухәыцуеит, усума? Усоуп, аиеи. Иарбану? Анцәа иахь. Анцәа иахь. Аиеи, уи зегьы ирхадоу. Уи зегьы ирхадоу абзиабароуп Анцәа иахь иҳамоу. Насгьы ҳара ҳжәытә қьырсианқәоуп. Уи зныруа апоетцәа, афилософцәа, аԥсуаа ҳаҳҭқәа роуп са сызҿу, егьиуа, урҭ хымԥада уи ахәшьара иашаҵәҟьа арҭоит, уи аԥсуа изыҳәан ишьагәыҭу цәанырроуп. Аи, аха сара ашьхараҿы зны игәасҭеит, ауаҩы ашьхараҿы ашьхароуп, иҟоу ашьхара ԥшӡоуп. Ашьхараҿы уаҟа ауаҩы дыҟаӡам, иара ахала ишәҭуеит, иара ахала иԥшӡахоит, иара ахала иџьбарахоит, иара ахала зегьы убра убас имҩасуеит азыҳәан азакәанқәагь ҽакуп, аха убраҟа иуныруеит уара аӡәы бзиа дшубо, есымша дубар шуҭаху. Убри угәы унархьуеит, убысҟан агәҩара уоуеит, абри Анцәа иакәзар ҟалап ҳәа. Сара ашьхара сцахьеит, нас ашьхарақәа бареи сареи иаҳзеиԥшу роуп, шәара уа ашьапаҟныҵәҟьа шәтәоуп, ҳара хәыҷык инахаран акәзаргьы, аха ҳашьхақәа акоуп, уи хәаџьалоуп, егьи убрахь сахьыҟаз, нас саргьы ажәеинраалақәа зҩит, Абхазская пастораль ҳәагьы ыҟоуп, егьиуп уа, даара нас сгәадац дырҵысит ашьхақәа, хымԥада, насгьы уатәи зегь зынӡак, уатәи аԥсҭазаашьа, уатәи ахныҟәгашьа, егьи абри лбаа иҟоу ахныҟәгашьа иԥшӡам. Убри шаҟа аҭыԥ шаҟа иҳараку аҟара, убриаҟара иҳаракуп убратәи ауаҩы ихныҟәгашьагьы. Зегьы рҭыԥ иқәҵаны, зегьы иҟьашьу акы аанмыжькәаны, акрырфазар рычуанагьы зегьы иаразнак рчанах зегьы ицәаны аҭыԥ иҟаҵаны, аӡәы џьара хара дцаны дыҟазар, усҟан џьара игәамҵны, ала иаҵаҟьома, аҳәа иаҵаҟьома, акымзарак, нас убыс ала рхымҩаԥгашьа, егьи, шьжьымҭан зны сҿыхеит, сара исеигӡом, сара ирасҳәеит, сара шәысмеигӡан, аха ари дсасуп ҳәа, дара анҿыхоз са сдырҿыхаӡомызт, ашьшьыҳәа иҟарҵоз зегьы ашьшьыҳәа ҟарҵон. Сыԥшызар зны, абырг, ҳара быргс иҳамаз, дгәамҵуеит, аҷкәынцәа драцәҳауеит. Иҟоузеи дызрацәҳауа? Асапын ԥҽыхақәа, абри хозяйственное мыло ҳәа изҿу асапын ԥҽыхақәа акәараҿы ибеит. Иҭадыршәит. Аиеи. Уа џьара акрыӡәӡәон, рымаҭәақәа рганахьала. Инарцәыԥҽыуа иҭырымгаӡеит. Аиеи, иҭырымгаӡеит, уа ибеит. Рацәҳара даҿуп, ишәасымҳәахьеи, аӡы ҭганы, абрахь адәахьы инаганы, убра ишәыӡәӡәала акәымкәаны, уа шәхы қәтәаланы, акгьы шәымыӡәӡәалан ҳәа шәасымҳәахьази ҳәа рыԥхашьара даҿуп, сара усҟан ус сазхәыцит. Абри аԥсабара ихьчоит абырг абнахь хыхь. Ҵаҟа километрақәак рыла уналбаар, Цоф, оуро-зоуро арацәа ӡәӡәаны, егьины зегьы еиқәаҵәаӡа, егьи аӡы цоит. Ажәакала, ани абырг дызҿу, ну, ус уҳәозар, башоуп, аха иара итәы ҟаиҵоит, иара аԥсабара ихьчоит. Арахь ани Иҟалап убри иҟаиҵоз хыхь иқәтәаны ибаны убри цоф иаҟазгьы ықәигазар. Иҟалап. Денис, сара сызҵаар сҭахуп, сара сзызымҵааз уара акыр уҳауҳәар уҭахызар, аха сара иузеиӷьасшьар сҭахуп абри узхьымӡаз, иуҭахыз, иҵегь ишьақәурӷәӷәар уҭахыз акраҟазар, убраҟа Анцәа уирманшәаларц. Иҭабуп, саргьы исҭаху убриоуп, абас сара иаартны урҭ апроблемақәа сзыҟамҵаргьы, дара ахьӡқәа рыҭаны, егьины, сара исышьҭааиуа аҷкәынцәагьы ирдыруазарц, аиеи, ахырхарҭақәа рдыруазарц, убрахь убри амҩала ицар, ак шырыԥшаауа, аԥыхьашәа шроуа ала. Сара абырг ус сеиҳәеит, Аԥсны шԥарыхьчаз ҳәа сизҵаан, ахәыҷы дахьцо, абрахь ауп иахьиаша ҳәа иурбар, убыс акәын Аԥсны шырыхьчаз ҳәа, ус акәзар, уара Аԥсны ухьчоит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, абзиара бзыҟала.